Molo na tio tung songon i par na se-Kota Batam manang na adong di Kampling Lama on. Jadi buat pengantin tadi sudah diberkati di gereja oleh pendeta. Apa yang disampaikan, apa yang telah diberitakan tadi itu biarlah menjadi pegangan dalam membangun rumah tangga yang baru. Artinya, di situ harus menjadi keluarga yang menjadi berkat, baik itu di keluarga ro na tio ataupun di mana pun, terlebih di hadapan Tuhan. Jadi buat uda kami yang juga yang melakukan pesta pada saat ini, kita bersama, semoga acara pesta ini bisa berjalan dengan baik dan diakhiri dengan sukacita. Jadi, dari punguan ro na tio, sektor 1 dan sektor 2 dan se-Kota Batam mengucapkan turut bersukacita pada saat ini atas pesta pernikahan dari adik kami yang terkasih. Jadi, itu yang bisa kami sampaikan. Tuhan memberkati kita. Amin. Mauliate ma tadok tu Amanta Debata, sahat do sangkap ni rohanta. Songon i do naung tarangrangi di na martonggo raja hita. Mardalan do di bagasan las ni roha, nang pe dimulai nangkin na ro udan, udan berkat do i. Jadi sidohononku songon tangiang nami ma on tu Amanta Debata, di amanguda nang inanguda dison. Asa andor hadungka ma togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Penggeng saur matua ma amangudangku dohot inangudangku dison. Paihutihut pahompu sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Nang songon i do di anakkon nami, si Andes, naung manjalo pasupasu parbagason. Artinya, molo di habatahon didok sohot, artina so sian haposoon, hot di hatuaon. Stop dari kepemudaan, masuk ke jenjang yang lebih tua. Itu artinya. Mudah-mudahan ditangihon Amanta Debata tangiangta tu joloan ni ari. Gabe ma hamu keluarga sitirion, keluarga bahagia, keluarga na tongtong mengandalhon Tuhan di bagasan parrumatanggaonmuna. Songon tangiang dohonon nami ma na songon na nidok ni natuatua na mandok: Asa dangka ni arirang ma na peak di tongaonan, badanmu ma na so ra sirang, tondimu ma marsigomgoman. Asa giringgiring ma tu gostagosta di dolok ni Purbatua, hatop ma hamu mangiringiring, hatop mangompaompa, jala donganmu ma saur matua. Asa hemi Sitamba Tua parlinggoman ni dengke na mokmok, Amanta Debata do na martua, luhutna ma hita diparorot. Sahat-sahat ni solu sahat tu bontean ni Tiaras, sahat annon hupasahat hami tumpak nami na mangurupi keluarga ni amanguda inangudangku dison. Sahat ma hita tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Amang pande nami. Gabe, amang, gabe. Naeng manjalang ma hami tu hasuhuton. Tangkas dison hami pompar Raja ni Ambaton do. Gabe. Baen damang ma padan ni Raja ni Ambaton i. Spesial yang kami hormati, Abang Anda, Abang Jumagan Ade, ya. Padan ni Raja ni Ambaton i, i ma padan na so boi oseon, siingoton di angka pinomparna i, diparrohahon ma i denggan-denggan. Di tingki mambahen pesta parna i, tung tarida do sada di roha, na so jadi ma Ayo pason, ayo pason. Parapar nai. Padat ni Raja Naiambaton i, i ma padat na so boi oseon, siingoton ni angka pinomparna i, diparrohahon ma i denggan-denggan. Di tingki mambahen pesta parna i, tung tarida do sada ni roha na so jadi marsiolian parna i, diparrohahon ma i denggan-denggan. Naiambaton ai do parna, sitongka i dainang, sitongka i dainang marsiolian. Naiambaton ai do parna, sitongka i dainang, sitongka i dainang marsiolian. Ai molo di Simalungun parna i, disaragihon ma muse margana, laho muse ma tu tano Karo parna i, dibahen ma disi marga Ginting. Ai molo di tano Pakpak parna i, dibahen ma disi Banuarea, laho muse ma da tu selatan parna i, dibahen ma disi Danimunte. Sadia godang anak ni parna, tung na so jadi do i, tung na so jadi do i marsiolian. Sadia godang anak ni parna, tung na so jadi do i, tung na so jadi do i marsiolian. Nga iangkat, iangkat tu ginjang kacangnya deh. I do. I do. Eme ni Simbolon inang na lambok palilu. Eme ni Simandagian inang na lambok palilu. Sude di bulung inang na lambok palilu. Tu ahu ma sungkun dainang. O abang e. Inang parsobang bulung inang na lambok palilu. Muba ahu marsobang tolong inang na lambok palilu. Sude ma uli bulung inang na lambok palilu. Muba ahu marsidangoran, o abang e. Ginjang taisong inang na lambok palilu. Tumagonan ma pinonggorhon inang na lambok palilu. Ginjang taisong inang na lambok palilu. Tumagonan ma pinonggorhon, o abang e. Tontorhon, tontorhon, i do. Pada. Luar biasa parna te. Usiphon. I do. Sude ma sobang bulung inang na lambok palilu. Muba ahu Mandoshon. Inda na tartangishon, inang na lambok manilu, tumagonan ma tinortor ho, o amang e. Baen muse, baen, baen, ganjangku be. Iya, sekalian pemberitahuan. Iya, mobil bus BP 1130 AG. Tolong digeser. Ada yang mau keluar. Turang ningku, turang ningku, suari berngin, hijaken aku darami. Turang ningku, turang ningku, suari berngin, hijaken aku darami. Enda terdaram, daram, daram, daramken aku turang, hijaken aku darami. Enda terdaram, daram, daram, daramken aku turang, hijaken aku darami. He, nga ro nasida. Nga ro. Si. Ike parlawet na simbelang turang, ite rudel na merganjang. Ite parlawet na simbelang turang, ite rudel na merganjang. Dangkal pela terpanturang, enda laho pera terinem. Dangkal pela terpanturang, enda laho pela terinem. Enda terdaram, daram, daram, daramken aku turang, hijaken aku darami. Enda terdaram, daram, daram, daramken aku turang, hijaken aku darami. Aloi, aloi, anakku. Si. Ai buat ton. Ai rampas. Ike parlawet na simbelang turang, ite rudel na merganjang. Ike parlawet na simbelang turang, ite rudel na merganjang. Dangkal pela turang, enda laho pela terinem. Dangkal pela turang, enda laho pela terinem. Enda terdaram.